Hello, welcome back to my channel, Chak Sonam. Aji laga khabar te eneka te bishi afsos laga etu kahani eta kobole mon ase, sab ke etu sob manu etu hunibole tayar kuri sob ke request kuri ase. Etu eneka ase, 1994 te 19 Battalion FGN, Federal Government of Nagaland laga army Longkhim gate te, army gate te, army para ambush kuri kena mari kena mura laga setting kuri laga olop kobole mon ase koina sob ke jana di ase. To eneka ase, etu ake kobo etu tar khan tu, etu tar khan laga etu political te ase, tar laga, tar khan area te etu command bera bole laga etu kam olop dangor thaki ase la, etu Achong Se Sangtam etu Lisi speaker thaki ase, Achong Se Sangtam. To 19 Battalion tu hoile USR ase, USR para khuli kena ase, to Ali Sobo te thakise. Camp tu etu FGN laga thakise, 19 Battalion USR laga camp thakise. To 1994 te khulise. To ase din para te 1994 December 27 te ase. To Achong Se speaker etu Sir Achong Se, late Achong Se Sangtam etu Lisi speaker para tangi jana kam thaka para etu area tour kuri thaka laga etu aro nutun khula time te etu te army eman thaka nai aro arms ammunition khan bi thaki etu para etu Naga Burma te etu central government te etu kotha kuri kena central laga etu army mati kena tar khan tu joint command ase aro Tuensang te bohi kena ahi jai ase aro Achong Se laga etu piche te aha tu hoile etu Hemon, etu lieutenant, old lieutenant, duita star ase, etu laga nam tu hoile Hemon Khenungan ase, aro adjutant tu hoile Sergeant Sailamba Sangtam, aro PHM tu hoile Kaiko Ostad thakise, aro etu piche te hoile dusra bi thakise hoile bi mura laga nam ahi koi ase de etu Wabang Sangtam PT tar khan panch jon marise. Etu laga olop kobole mon thaka tu ase aji. Etu ahi kena etu tar khan tu Tuensang command te bohi kena etu Sir Achong Se para loi kena aro Sir Hemon duijon para loi kena etu Ali Tuensang command para ahi kena Ali Sobo te pahunchi ase. Ali Sobo te pahunchi kena bhat sat khaise. Hoile bi tar khan tu bishi dukh para ahi kena thakise. Etu para apni khan rest kuribi sabai. Sabai khan tu Achong Se etu Hemon khan tu jabole hoile bi etu sabai khan tu rest kuribi. Etu sabai bishi ase etu tar khan etu batuli kuri kena apni khan rest kuribi, dusra jabo koi kena koa tu hoile tar khan namani kena continue tar khan jabo koi kena jaise. To jai kena etu Longkhim napongcha ke ekta bosti te tar khan council members khan tu etu mati kena meeting kurise. Meeting kuri thaka time te manu ekjon para jai kena army Longkhim town te army thaki ase etia bi tate jai kena report kurise. Etu apni khan dushman ahi ase, apni khan ke maribole, attack kuribole, apni khan ke attack kuribole ahi ase. Etu para apni khan jai kena apni khan gate te etu ambush kuribi koi kena ahi jaise. To tar khan naja age te etu kotha tu koi kena lead kuri kena ahi jaise. To tar khan najane jaise. To etu tu phone bi nai, ekko nai. Kotha para koa time te ase. 1994, 95, 96, 97. Etu time te bishi situation bia thakise. To le army para rule kuri thakise to. Army bi bhoi, to Naga manu etu bhoi, bhoi ni bhai kokai khan, baba khan ke bi Naga manu para murai dia laga, Naga manu hoile bi Naga manu ke bhoi kura laga din te thakise, etu para ki kuribo upai nai. Etu para tar khan ekjon para ekjon ke sathi para sathi ke etu sabole mon nathaka para, mon chola para, suku chola para bikaise, bikai loise tar. Tai ke ki dise, poisa dise na ki dise na, banduk dise na, bon dise na, ki dise etu najane na, dhunia dise etu najane na, mati dise. Hoile bi eneka thakise. Na puja time te ase etu. Hoile bi ajikali tu bishi puja time te ase, ki kuribo. Eneka ase koile etu laga video tu, etu laga kun para upload nakura para ami aji upload kuri ase koina sob ke jana de ase. Tu etu laga tu upload tu kuribole ase, etu YouTube te delete tambal thaka para etu mon para napara para aji moi dikha ase, upload kuribole etu try kuri ase. Eneka ase etu star khan laga etu sab etu chahera ki ki sab dikhabole tu mon ase hoile bi napare, napai. Ekdum try tu kurise hoile napa hoise. Etu para sab ke janai di ase, sab manu etu moi laga viewers khan tu sab ke janai di ase, mon bia nahoi kena sab ke request kuri ase, jana bole janai di ase. Eneka ase ki tu. To tate jai kena, tai khan ekta bosti te eneka kura, eneka hoise, security leak hoise na, tai khan ja time te, tata ekta, jeep ekta. Ja time te tu, tata tu age hoise, jeep tu etu piche te hoise. To, gate tu hoile, poila tu etu loha hua nai, etu bamboo dangor wala etu halise, etu rasta te, main road te hali thakise. Etu tata para etu mari kena etu par kuribole pare, hoile bi etu place manu thakise, etu kiba etu driver tu na, etu, to etu par kuri jabi koa tu, tar tu par kuri najai kena etu rukhi thakise, etu time te army khan phat ulai kena tar khan post te sab post kurise, sab ke etu tham kurise, sab ke etu hold kurise, sab ke morabole etu try kurise. To eneka ase etu tate hoi, eneka ase ki ama khan tu Naga manu tu galti tu boli bi napare, hoile ekta smart tu Naga manu, Naga army, FSM bi thakise, hoile bi eku nai. Tar khan moribole time punchise bola, etu para tar khan mori jaise bola. Etu eneka hoi kena, etu khata para kobo de. Eneka hoi kena tate larai kurise, guli bhangise, etu bon bhangise, bishi bhangise. Tata tu hoile, tata tu cholai dise toh, etu sob manu janise, tata jeep te ekjon boise. Toh etu sob manu, etu time te sob manu etu piche para etu hath toh army para dhori kena etu bandi dise de, sob te lock kurise, sob te bandi dise. Kiman tate gari te ase, aro jeep te, jeep gari te ase, aro tata gari te sob dhori kena etu eneka bandi dise. Aro ekjon sathi tu hoile jeep te boise, jeep, tata jeep te. Toh tai jeep te boa tu hoile, aro tu sai ase, sa tu hoile, tar laga commander sahab bi bandi kena ase de etu para. Tar tu mon tu bikhaise bola, etu sai kena, uthi kena, tai ke etu boi ase koi kena, etu army najane hoile bi, tar para koi ase etu Hindi para, Hindi kotha para na, ya, ki kuribo na. 1994 te Hindi para eneka koise tar para, sathi para. Usko chhod do, nahi to, nahi chhodna hai to, goli maar dunga main. Eneka koise, chhora nai etu para, chhara nai etu para, tar para. Etu army tu, 21, 21 goli semi rifle para mari girai dise. Toh hoile commander para koise, "Oh, jeep, tata jeep te manu ase, jai kena etu dhoribi," koi kena manu chukur chuse koile, etu para army ekta tu hoile tata jeep te uthi ase, utha time te tar bi etu Naga army ekjon tu post te ase, pang mari girai dise, duita mari dise. Kiman morise, kiman etu najane, hoile bi eneka hoi kena tate etu duita guli mara bhanga time te, Naga army laga etu guli duita mara bhanga time te, etu age te etu army para bishi mari dise, hoile bi etu piche te ase de, Naga army mara tu duita guli marise. Toh duita guli marise, duita jaan khatam army. Nohole eneka ase, Naga tu bishi takat ase toh, bishi khushi paise. Toh eneka hoi kena Naga manu tate mari phelai, marise, duita guli mara time te tu hoile Naga manu dhori kena thaka tu Naga army tu kiman morise, kiman bachise, rasta upor niche te sob polaise, tate bachi loise. Aro etu guli mari etu khatam hoi kena olop chap hoi jai ase. Etu para jeep te boa manu Naga army tu eneka surrender kuri kena ahise, surrender kuri kena jeep para tata laga porni te namise, eneka surrender kuri kena army commander para iphale ahibi koi kena tai ke ahibole tate eneka hat ena surrender kuri jai kena etu andhera bi jai te jabi koi, andhera te ja time te tar tu andhera te jai jai guli mari bole para roll kuri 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 kena rasta niche para jai ase. Tar tu etia tate thakibo bi pare, nathakibo bi pare, etu kobo napare etu moi. Hoile bi eneka ase ki etu etia tate ase. Tate para tar khan morise, mura manu 500 murishe, etu nam sam sab koishe. Etu time te hoile nam kobole bi para nai, bosti kobole bi para nai. Etu manu ase, Khiamniungan manu ase, Sangtam manu ase, Chang manu ase, etu kobo para nai. Etu koishe hoile etu army rule te ase. Ekdum dukh pabole thaka public etu para kobo para nai. Etu para jana manu, jana manu para Tingsang, etu center te tate, aru church osor te etu ase, etu cemetery ase, tate etu junction te tai khan 500 tu philai kena ase. To tate jai kena one by one ki ki ase dikhabo, aru etu bi dikhabo hoile bi Longkhim laga gate te keneka murishe etu bi dikhabo. Etu piche te Tingsang te tai khan memorial keneka ase, 500 laga sab ke dikhabo, sab ke request kore, sab ke etu sabole sab manu etu request kuri ase, sab manu etu Naga manu etu sab manu etu sabole tayar kuri sab ke jana di ase. Thik ase, etu Longkhim army gate tu pahunchise. Etu Naga army mura na. Tar khan espak mura jaga etu ase. Etu gate te mura dise. Aru gari bi yate cholai dise. Etu ase dia. Sab manu bhalke saibi aru Tingsang. Tar khan phila jaga etu. Tingsang te cemetery te jabo de eta. Thik ase etu. Hunise de. Etu Tingsang town etu All Baptist Church tu etu ase. Tu etu osor te ase cemetery. Aru cemetery tu yate ase, tai khan phila tu hoile buila nishina nohoi. Tu cemetery tu sab bon kuri kena ase. Tu olop dikhabo. Tate rasta te phila ase etu. Tar khan cemetery napa waja ase yate ase de. Tar khan mura tu hoile Naga nimite mura laga ase de. Ekjon ekjon laga etu nimite mura nai, sab manu etu morom kuri kuri sab ke jana de ase. To olop dikhabo church laga. Ade le yung bi mi kyao.